Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu surah dalam Al-Quran bercerita tentang peniaga di zaman Nabi SAW. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffif. Wailun, wail, celaka. Bagi siapa? Lil mutaffifin, orang yang curang, orang yang dusta, orang yang tipu dalam hal timbangan, dalam hal sukatan. Waktu itu mereka bila ingin membeli sesuatu, mereka membawa sukat. Yang sukatan ini terbuat dari kaleng. Kalau dia ingin membeli, dia pukul dari bawah. Kalau dia ingin menjual, dia pukul dari bawah. Kalau dia ingin membeli, sukatan itu dia pukul dari atas. Jadi kalau sukatan macam ini, sukatan ini di bawah ini boleh dipukul dari bawah naik ke atas, dan boleh dipukul dari atas turun ke bawah. Bila dia ingin membeli, maka dia turunkan ke bawah supaya sukatannya penuh. Kalau dia ingin menjual, dia pukul ke atas supaya sukatannya berkurang. Maka kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang mempermainan sukatan, takaran, cawan, tempat untuk menimbang ketika itu. Kenapa? Idza talu 'alan nasi yastawfun, kalau mereka membeli, mereka ingin penuh. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, tapi kalau mereka menjual, mereka buat kurang. Karena kalau yang dari bawah ini dipukul ke atas, maka berkurang sukatan timbangan. Tapi kalau dipukul ke bawah, maka dia menjadi penuh. Ketika dia mau membeli, dia bawa dari rumah, guna sukatan saya. Tapi kalau dia menjual, dia pakai sukatan dia supaya berkurang timbangan. Begitulah mereka yang curang di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang ini alhamdulillah kita diawasi, ditengok, diperhatikan. Ada orang-orang yang bila berniaga, bila dia ingin membeli, bila dia ingin membeli beras, ingin membeli jagung, ingin membeli tepung, mata dia tajam menengok sukatan timbangan. Kalau menengok Quran tak nampak, tapi menengok sukatan tampak. Ini elok juga mata macam ini. Kenapa? Karena ini menjaga peniaga supaya dia takut curang dan dia pun tidak menzolimi orang. Apa pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Unsur akhaka, tolong saudaramu zaliman, orang yang zalim, atau mazluman, atau orang yang dizalimi. Sahabat mendengar hadis ini berpikir, tolong saudaramu yang menzalimi atau yang dizalimi? Kalau yang dizalimi kami boleh tolong ya Rasulullah. Ada orang teraniaya kami tolong. Tapi orang yang menzalimi, bagaimana menolong orang yang menzalimi? Kata Nabi, bila kau tengok ada orang yang zalim, tahan tangannya. Kalau nampak ada orang yang curang, orang yang tipu, orang yang dusta, orang yang bohong, tahan tangannya. Biasa kalau membeli ikan, maka kita tengok insang ikan, ditengok, oh masih merah, berarti ikan ini belum busuk lagi. Nah sekarang banyak orang dia ambil darah dari jiran dia yang berjual kambing, berjual daging, dia ambil darah kambing, dia letakkan di insang ikan. Maka bila pedagang, penjual, peniaga membeli, ditanya, baru ke ikan kamu? Dia tak nak jawab, dia hanya katakan, tengoklah insang dia, tetap ada darah. Maka tipu, bohong, dusta, dunia tak dapat, akhirat pun melayang, hanya kerana yang kecil saja. Padahal kata Nabi SAW, man ghasyana falaysa minna, siapa yang menipu, siapa yang dusta, siapa yang bohong, bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uang yang didapatkan daripada dusta, bohong, tipu, dibawa ke rumah, dibelikan untuk makanan anak, istri, diberikan untuk keluarga, maka yang kita berikan adalah barang-barang yang haram. Kata Nabi SAW, kulu, makanlah, min thayyibat, makanlah yang baik-baik saja. Bersedekah untuk masjid, tapi dari barang yang haram. Apa kata Allah? Wa anfiqu, berinfaklah, min thayyibat, yang baik-baik saja. Innallaha thayyibun, Allah maha baik, la yaqbalu illa thayyiban, Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Nanti bila kita mati menghadap Allah, kita akan ditanya. Encik, puan, tuan, hadirin hadirat, semua hafaz ayatnya. La tus'alunna yawma idzin anin na'im. Kamu semua akan ditanya tentang nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kerusi dah datang, itu maknanya saya dah tazkirah setengah jam.
Kalau air datang itu 15 menit. Kalau kerusi datang 30 menit. Maknanya Ustaz Somad, kalau nak minum minumlah, kalau segan minum tegak duduk, itu maksud. Di mana-mana saya bagi tazkirah tak lebih tak kurang dari 60 menit. Kenapa Ustaz Somad bagi tazkirah itu 60 menit? Sebab kemampuan manusia merata-rata secara umumnya, tempat kita orang Asia, orang Melayu itu hanya sanggup mendengar 60 menit. Kalau lebih 60 menit penuh, itu ada yang sampai tumpah ke mulut. Kalau dah tertunduk, itu maknanya dah penuh dah. Nah, itu maka saya di mana-mana 60 menit menyampaikan tazkirah. Tadi saya mula pukul 8, insyaallah pukul 9 kita selesai. Yang boleh diambil, yang boleh diingat, insyaallah. Tadi selama 1 jam Ustaz Somad, banyak yang Ustaz sampaikan saya tak boleh ingat. Jangankan puan-tuan yang mendengar, saya yang menyampaikan pun tak ingat. Jadi jangan sangka semua yang saya sampaikan ini saya ingat. Tapi alhamdulillah, Allah tolong kita. Allah ciptakan ada manusia. Manusia ini membuat alat sehingga apa yang saya sampaikan ini direkodkan dan nanti akan diupload di YouTube. Boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Kami susah kami nak tengok tazkirah Ustaz Somad banyak betul. Ada yang di Brunei Darussalam, ada yang di Sarawak, ada yang di Sabah, ada yang di Semenanjung, ada yang di Sumatera, ada yang di Kalimantan, ada yang di Sulawesi, ada yang di Jawa. Ini tazkirah ni yang mana? Kalau nampak nanti ada tempat niaga, itu di Beaufort. Nah, mudah saja mengingatnya. Kalau nanti nampak di tempat tazkirah itu nampak ada khas, ini adalah Ustaz Abdul Somad semasa berada di Beaufort, dan ini menjadi ingatan yang luar biasa buat saya dan buat datuk-datuk, datin-datin, adun-adun, buat kita semua insyaallah. Ini karena kemuliaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa kamu berniaga? Saya berniaga hanya nak cari makan saja Ustaz Abdul Somad. Baik, tak salah. Tapi berniaga mesti lebih dari setakat makan. Kenapa? Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mislahu baitan fil jannah, Allah benakan untuknya satu tempat di surga. Kalau kita hanya membina rumah kita saja, rumah anak kita, baik, tapi yang paling elok adalah membina masjid. Jadi kenapa orang Islam berniaga? Karena dia ingin membina masjid. Peniaga-peniaga yang muda-muda, yang belia-belia, maka rezekinya berlimpah, nanti benakan masjid. Saya dah bina masjid Ustaz Abdul Somad, Masjid Al-Ikhlas, Masjid Al-Taqwa, Masjid Al-Muhajirin, Masjid At-Tijarah. Masjid apa lagi nak saya buat? Benakan satu lagi masjid. Masjid apa namanya? Masjid As-Somad. Untuk mengenal Abdul Somad. Nah, baik, apa salahnya? Saya berjumpa dengan seorang peniaga, jamaah kita juga. Umur dia sudah 85 tahun. Jadi saya tanya, Tuan Haji, apa yang membuat Tuan Haji panjang umur, sehat badan? Ini sudah takdir Allah Subhanahu wa taala, Pak Ustaz. Ada amalan-amalan khaskah? Amalan saya berniaga, pikiran saya terus bekerja, dan sampai hari ini saya tulis dengan tangan sendiri. Dia tunjukkan buku tulisan tebal. Dia tak guna laptop, dia tak guna komputer, dia tak guna handphone, dia guna tulis sendiri. Dia bina masjid. Saya setiap bina masjid, saya berdoa pada Allah, ya Allah, jangan matikan saya sebelum masjid ini selesai. Dan alhamdulillah sampai sekarang masjidnya tak saya selesaikan Ustaz Somad. Nah, macam mana Tuan Haji boleh macam itu? Jadi bila satu masjid ni dah nak selesai, dah finishing, nak selesai, dia bina satu masjid lagi. Jadi masjid tu tak selesai. Jadi saya setiap tempat saya ni suka bertanya apa amalan-amalan orang. Di satu kota saya jumpa lagi dengan seseorang, umur dia lebih 80 tahun. Lalu saya tanya, apa amalan Tuan Haji? Saya berniaga Ustaz. Berniaga itu kita tetap bersemangat. Apa yang kita nak buat esok, berapa untung berapa rugi, tapi yang dikejar bukan dunia. Tolong Ustaz Somad doakan saya, sebelum saya mati saya boleh membina 99 masjid. Rupanya dia dah bangun masjid 1, 2, 3. Jadi kalau ditanya apa beza kita yang percaya kepada Allah dengan orang yang tak percaya kepada Allah, tak percaya dengan akhirat? Dia berniaga, kita berniaga. Bezanya
dia berniaga untuk dunia. Sedangkan kita orang Islam berniaga kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itulah perbezaan kita. Walaupun nampak zahirnya sama. Setengah orang mengatakan, apa yang awak cari lagi? Sudah ada anak, sudah ada istri, sudah ada rumah, sudah ada kereta. Janganlah tamak, janganlah kita ini terlalu mengejar dunia. Sebenarnya yang kita kejar bukan dunia. Kita nak bagi tolong anak yatim, kita nak tolong fakir miskin. Kata Nabi, ana wa kafilul yatim, saya dan orang yang menolong anak yatim, kahataini fil jannah, macam ini nanti di surga. Wa asyara bi isba'ihi, Nabi menunjukkan dua jarinya, as-sababah telunjuk, wal wusta jari tengah, wa farraja bainahuma, Nabi jarangkan antara keduanya. Beginilah aku dengan orang yang menolong anak yatim, dekatnya di surga. Siapa yang boleh menolong anak yatim? Peniaga-peniaga yang banyak rezeki, menolong anak yatim, menolong janda-janda yang tua saja. Ini perlu saya jelaskan, kalau tidak nanti jamaah puan-puan jangan khawatir, saya dah sampaikan yang terbaik semuanya. Maknanya apa? Bahwa Nabi Muhammad SAW berniaga. Ada satu surat bercerita tentang perniagaan orang Quraisy. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy. Perjalanan orang Quraisy. Ilafihim rihlatash syita wassaib. Syita musim sejuk, saib musim panas. Sebab di Arab ada 4 musim: musim sejuk syita, musim panas saib, musim bunga rabi, maka ada rabiul awal, ada rabiul akhir, musim gugur kharif. Kalau sudah musim gugur, semua daun-daun pokok kayu gugur semua. Kalau sudah musim bunga rabi, bunga-bunga tumbuh, bunga-bunga tumbuh. Maka bila saya belajar di Kaherah dulu, ditanya dengan orang Mesir, kami di Arab ni ada 4 musim, kata dia. Musim syita, musim saif, musim rabi, musim kharif. Kamu di tempat kamu berapa musim? Kata saya, tempat saya banyak musim. Ada musim durian, ada musim rambutan, ada musim bertanam padi, musim panas, musim jerebu. Ada banyak-banyak musim. Ada musim angin topan puting beliung, macam-macam musim. Nah, bila musim rihlatash syita, musim sejuk, mereka pergi ke bawah. Bila kita tengok map, Google Map, nanti boleh buka, tengok di map. Ini Makkah, di atas Makkah ni Madinah, di atas Madinah ni Syam. Syam itu sekarang sudah menjadi 4 negara: Jordan, Suriah, Dimash, Lebanon, dan Palestin. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestin. Ini kalau musim sejuk mereka tak sanggup naik ke atas. Musim sejuk di atas ini turun salji, beku, tak tahan orang Arab, maka dia turun ke bawah. Musim sejuk dia ke bawah, bawah ini panas. Yaman ini panas betul. Maka pada musim panas mereka naik ke atas kerana panasnya tak melampau. Musim sejuk mereka turun ke bawah kerana di Yaman tidak ada salji. Itulah mengapa dalam Quran disebutkan mereka dari Makkah turun ke bawah dan turun ke atas. Bila dia turun ke atas, li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash syita ke Yaman, wassaib ke Syam. 6 bulan ke Yaman, 6 bulan ke Syam. Nanti bila musim haji dia berkumpul di Makkah Al-Mukarramah, berkumpul berniaga. Maka musim haji mereka membawa dagangan. Orang yang dari Yaman membawa perniagaan, orang yang dari Syam membawa perniagaan, berkumpul di Makkah Al-Mukarramah. Maka Makkah adalah tempat perniagaan yang paling besar di dunia. Ketika Islam datang, mereka takut berniaga. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Takut nak bawa perniagaan. Mereka pun datang berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, dulu sebelum Islam kami bila haji ini berniaga. Sekarang dah Islam, bolehkan kami berniaga lagi? Apakah kami dibolehkan berniaga? Turunlah ayat
laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, kamu boleh berniaga. Itulah kenapa bila musim haji kita tengok orang banyak berniaga di kota Makkah, di kota Madinah. Maka ketika selepas melontar jumrah Aqabah, dulu bila saya berangkat haji, itu orang-orang daripada jajahan Rusia, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Turkmenistan, itu membawa barang-barang perniagaan. Ada kulit kambing, ada kulit rusa, ada banyak-banyak barang mereka niaga. Sulam-sulaman, kain-kain yang cantik-cantik, elok-elok. Kenapa? Kerana perniagaan sesungguhnya ada dalam ibadah haji. Ibadah haji bukan hanya setakat melontar jumrah, tapi juga melontar rial. Itulah maka banyak selepas tawaf wada itu menangis, menetes air mata. Ada yang habis dosa, ada juga yang habis duit. Allah Subhanahu wa ta'ala membuat ibadah. Maka kalau kita pergi umrah itu ke masjid sekali. Ini hotel, ini Masjidil Haram. Orang yang pergi umrah ke hotel sekali, ke tempat niaga 2 kali. Sebab dari hotel ke masjid ada tempat niaga, pergi ke hotel singgah sekejap, balik pun singgah sekejap. Disangka kawan lama iktikaf, rupanya lama menengok tempat celak. Apa sebab? Kerana memang perniagaan. Dan ini bukan sesuatu yang diharamkan. Karena dalam Islam bukan agama yang hanya akhirat semata. Islam bukan hanya menyuruh kita untuk berbuat amal akhirat saja. Dunia ini adalah jembatan menuju akhirat. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang baik bukan orang yang meninggalkan dunia untuk dapat akhirat. Wala akhiratahu li dunyahu. Bukan yang meninggalkan akhirat untuk dapat dunia. Liusiba minhuma jami'an, dapat dua-duanya. Maka keluar rumah, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa'tasamtu billah la haula wala quwwata illa billah. Keluar dari masjid, apa doa keluar dari masjid? Allahumma inni as'aluka min fadlik, berilah aku rezeki. Kenapa doa keluar dari masjid minta rezeki? Karena dalam Islam diajarkan, idza qudiyatis shalah, kalau solat sudah dilaksanakan, fantashiru fil ard, bertebaranlah kamu di atas muka bumi, wabtaghu min fadlillah, carilah rezeki karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang banyak orang tidak mau berusaha karena menurut dia semua rezeki sudah dijamin, garanti Allah Ta'ala. Kenapa kamu tidak berniaga? Kenapa kamu tidak berniaga? Kenapa kamu tidak bertani? Kenapa kamu tidak tanam kelapa sawit? Kenapa kamu tidak mencari ikan di laut? Rezeki sudah dijamin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada suami puan yang bercakap begini, dia tidak mau berniaga, dia tidak mau mencari rezeki, bila disuruh mencari rezeki kata dia, semua sudah dijamin Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti siang pukul 1, pukul 2 dia akan bertanya, mana makan kita siang ini? Maka jawab jugalah, semua sudah dijamin Allah Subhanahu wa ta'ala. 1000 dalil kita bagi, orang akan berdalih bagi orang yang malas. Maka dalam Islam diajarkan kita senantiasa la ta'jaz, jangan merasa lemah, ihris ala ma yanfa'uk, bersemangatlah untuk sesuatu yang bermanfaat untuk engkau. Dalam Islam tidak boleh mengeluarkan zakat bagi sesiapa yang penghasilannya kurang daripada 20 keping dinar. Zaman Nabi tak ada duit kertas. Duit kertas yang pertama buat Amerika. Sebelum itu duit hanya 2. Satu namanya dirham, duit perak. Satu lagi namanya dinar, uang emas. Emas satu kepingnya 4,25 gram emas. 1 gram, 2 gram, 3 gram, 4,25 gram emas. Itulah dia 1 dinar. Siapa yang punya uang 20 dinar, maka dia mengeluarkan zakat. Maknanya apa? Siapa yang duitnya kurang daripada 85 gram, 20 keping dinar, dia dianggap sebagai fakir, miskin yang tidak wajib membayar zakat. Dia menerima zakat. Ada 8 orang yang boleh menerima zakat. Innamas shadaqatu lil fuqara
wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Kita selalu fakir disandingkan dengan miskin. Fakir, miskin. Fakir tak ada duit sama sekali. Maka orang seperti ini umur 70 tahun, suami meninggal, anak tak ada, hidup sebatang kara, maka dia ini adalah fakir. Tapi kalau dia masih muda, dia ada kerja, tapi penghasilan dia tidak mencapai 85 gram, 20 keping dinar setahun, maka dia miskin. Itu maka dalam surat Al-Kahfi, ammas safinatu fakanat limasakin, ini adalah milik orang miskin. Orang miskin punya kapal. Kenapa orang miskin boleh punya kapal? Maknanya kapal untuk mencari ikan, tapi penghasilannya kurang daripada 85 gram, 20 keping uang dinar, maka dia termasuk orang yang menerima zakat. Kita menyerahkannya kepada Baitul Mal. Jadi agama Islam adalah agama yang boleh diamalkan melalui harta. Haji, walillahi 'alan nasi hajjul bait, diwajibkan melaksanakan haji. Siapa yang boleh melaksanakan haji? Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Membayar tiket pesawatnya, hotelnya, makannya. Apalagi sekarang saya dengar untuk Malaysia, bila dia bayar sekarang, dia register 2024, mungkin 20-30 tahun lagi baru dia pergi. Kalau di tempat saya di Riau, register 2024, 30 tahun baru berangkat. 34, 44, 54. Jadi kalau saya sekarang register 2024, maknanya sekarang umur 27. Umur berapa kita baru sampai ke tanah suci Makkah. Jadi semakin banyak uang yang kita miliki dengan perniagaan yang halal, maka itu semakin dekat ke Baitullah. Jadi kalau ada orang yang berpahaman dunia jangan dikejar, dunia jangan dicari, maka ini bukan pahaman Islam. Ini nanti akan diambil oleh orang lain. Kalau dunia ini tak kita genggam, bisnisnya tak kita ambil, perniagaan ditinggalkan orang Islam, maka akan diambil orang lain. Islam bukanlah agama orang miskin, orang susah, orang meninggalkan dunia. Rezeki kita sudah dijamin Allah, jangan cari lagi rezeki. Ini menyesatkan. Jodoh tak akan kemana. Memang betul kalau jodoh tak akan kemana, tapi saingan di mana-mana. Maka mesti ada juga ikhtiar dari kita. Ini kerusi memang sudah ditakdirkan untuk saya, tapi kalau saya tak berusaha untuk mengambilnya duduk, maka sampai kiamat saya tak akan duduk. Ini air minum memang sudah ditakdirkan Allah untuk saya, tapi kalau saya hanya menengok saja, tak akan mungkin air ini melompat masuk ke mulut saya. Maka saya mesti gunakan tangan saya untuk mengambil, dekatkan ke mulut saya, walaupun tak jadi saya minum. Karena kalau saya minum tegak, nanti orang akan komen di YouTube, Ustaz Somad minum tegak. Apa maknanya? Bahwa umat Islam diberi Allah Subhanahu wa taala qudrat dan iradat. Iradat ada kemauan, saya mau duduk, saya mau minum. Iradat ada kemauan, qudrat ada kemampuan. Ada orang yang mahu tapi tidak mampu, ada orang yang mampu tapi tidak mahu. Maka dua-dua mesti ada dalam diri kita. Diri kita ada iradat, iradat keinginan, ingin bina masjid, ingin tolong anak yatim, ingin anak sekolah BA, Master, PhD, ingin punya tempat niaga 1, 2, 3, ingin kereta, ingin semua dengan cara yang halal, dengan cara yang baik. Itulah amalan. Ketika orang-orang mati semua menghadap Allah, lalu Allah bertanya kepada orang-orang mati itu, hai mayat-mayat, seandainya kamu boleh hidup lagi, apa yang kamu inginkan? Apa kata orang mati? Laula akhartani ila ajalin qarib, hidupkan saya sekejap, hidupkan saya 1 minit saja. Untuk apa? Fa as-saddaqa, saya ingin bersedekah. Dan yang boleh bersedekah adalah peniaga-peniaga, bisnismen yang banyak punya harta, adalah yang boleh bersedekah. Yang lainnya tinggal, kereta-kereta yang mahal tinggal, rumah-rumah yang besar yang cantik tinggal, tempat-tempat berniaga tinggal, tapi ada kereta yang boleh kekal abadi sampai hari kiamat, tetap mengalir pahalanya. Kereta apa? Kereta ambulan yang diwakafkan. Itu kereta ambulan.
Jadi kalau kita punya harta, peniaga-peniaga ada ambulan. Saya alhamdulillah di yayasan tempat kami ada 2 kereta ambulan. Sebab saya sakit hati manakala almarhumah mak saya meninggal, nak dibawa dari hospital ke kampung. Kata orang hospital, kami tak nak bagi kereta sebab ini jauh ke kampung, 12 jam dari provinsi ke kampung almarhumah mak saya, keluar provinsi, luar kawasan daerah. Dia tak nak bagi sebab dia tak tahu tu mak Ustaz Abdul Somad. Bila dah tahu baru dia bagi. Saya merasa jangan sampai emak kawan saya, emak jamaah saya mengalami hal yang sama dengan yang dialami emak saya. Maka manakala kami buat yayasan, saya bagi tahu ke jamaah, kita mesti punya 2 kereta ambulan untuk membawa sesiapa saja yang sakit free. Alhamdulillah sekarang dah ada 2 ambulan. Tapi saya tanya dengan driver, last kali saya tanya, macam mana ambulan kita? Sudah 2 bulan ni ambulan tak berjalan. Kenapa? Tak ada yang sakit, tak ada yang mati. Jadi puan-tuan bila nak naik kereta free, syaratnya cuma 2, sakit, mati. Itulah yang boleh menjadi amal jariah. Siapa yang boleh wakafkan ambulan? Siapa yang boleh wakafkan rumah besar untuk rumah Quran? Peniaga-peniaga. Datang seorang, Ustaz Abdul Somad, ini ada rumah 9 bilik, 2 aras, 3 paling atas, 9 bilik, ada hall di dalam, ada tempat parking yang luas. Ini untuk wakaf, saya wakafkan untuk yayasan. Maka diterima oleh Yayasan Tabung Wakaf Umat. Siapa yang boleh berwakaf rumah? Peniaga. Siapa yang berwakaf kereta? Peniaga. Mewakafkan tanah? Peniaga. Di satu daerah ada juga yang berwakaf. Ustaz Abdul Somad, tadi Ustaz kata semua tinggal, itu ada kebun-kebun kelapa sawit, saya wakafkan. Punya siapa Datuk? Tak tahu, saya tak tahu. Macam mana mewakafkan punya orang lain? Kita mewakafkan hak milik kita. Sebab wakaf ini ada 4 akadnya. Yang pertama, yang berwakaf. Yang kedua, yang menerima wakaf. Yang ketiga, benda yang diwakafkan. Yang keempat, ada ijab dan qabul. Saya wakafkan kereta ini untuk yayasan. Sampai kereta ni hancur tak berjalan, maka mengalirlah pahalanya. Saya wakafkan rumah ini untuk rumah Quran. Saya wakafkan kebun ini untuk rumah tahfiz Quran. Peniaga-peniaga amat sangat boleh beramal dengan ini semua. Ada masuk surga babus solah, zuhur, asar, maghrib, isya, duha, tawajud, witir, tasbih, qabliyah, ba'diyah, isyraq, awabin, tasbih. Tapi ada orang masuk surga melalui pintu babur rayyan. Ini untuk orang yang rajin puasa. Tapi bagi mereka yang berniaga, mereka masuk melalui pintu babus sedekah, melalui sedekah. Amal kita ada 4. Ada amal badan, tegak, rukuk, sujud, berputar keliling Ka'bah, amal badan. Ada amal harta, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah. Ada amal hati, sabar, ridha, qanaah, tawakal, iman. Ada amal lisan, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Mudah-mudahan para peniaga-peniaga yang ingin berniaga, ada niat berniaga dengan tazkirah Maulidur Rasul. Tajuk kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang peniaga, dan Islam adalah agama yang menggalakkan, menganjurkan, mengajak umat untuk berniaga dengan jujur dan baik. Dengan itulah Islam ini akan bangkit. Al-mu'minul qawi, mukmin yang kuat, kuat hartanya, kuat duitnya, kuat bisnisnya, kuat tenaganya, kuat ilmunya, kuat badannya. Khairun, lebih baik, wa ahabbu ilallah, lebih dicintai Allah, minal mu'minid dhaif, daripada mukmin yang lemah. Itulah tazkirah kita, lebih kurang 60 menit dari pukul 8 hingga pukul 9. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita dunia akhirat. Di akhir majlis mari kita sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu rezeki untuk kita semua. Dengan rezeki yang halal kita boleh berwakaf, berinfak, bersedekah. Kita punya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Anak-anak kita soleh dan solehah, penghafaz Quran, mujahid fi sabilillah. Bagi para penuntut ilmu dibukakan pintu hatinya untuk menghafaz Al-Quran, mengamalkan isi Al-Quran. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.